Manchen, una chica normal con una vida normal, pero hay algo dentro de mí que nadie sabe todavía. Es que es mariquita, viene a vencer, su corazón es un poder. Es mariquita, no vas a ver, que nunca más se va a poner mariquita, Marinette, olvídate cuál es la misión secreta. Ah, sí, tía, ¿cuál es? La misión secreta, Alia. La misión secreta es descubrir quién es Mariquita. Cierto. Entonces, ¿quién podría ser Mariquita? Podría ser Chloe. No, cuando creíste que Chloe era Mariquita, te salió muy mal. Es cierto. Entonces, podría ser Yuleka. ¿Es Sabrina? Bueno, creo que es Yuleka. Sí, bueno, sí podría ser Yuleka. Sí, creo que es Yuleka. Bueno. Adiós, Marinette. Sí, adiós, Alia. Hola, señora, ¿quiere una almohada? Hola, señora, ¿quiere una almohada? ¿Cómo se llama? Me llamo Chloe Bordra. Y usted... Sus almohadas son patéticas. ¿Qué es eso que tiene ahí? Es azul. Lo odio. Es tan malo. Mejor me voy. Adiós. Patético. Adiós. Odio a los malcriados. A las malcriadas. No, una alma desterrada por Chloe. Perfecto para perfecto para mi acumatización. Para mi acumatización. Ok, empezamos con el acumatizar. En serio. Okay. En serio, esta vez es muy en serio. Voy a mi pequeña copa y demonizarlo. Hola, tú, como te llames, te daré el poder de vengarte de todos y que todos sean. Ame tus almohadas. A cambio, debes darme las milagros de Ladybug Canoa. Ok, tenemos un dato. ¿Por qué no me respondes? ¿Tenemos un trato? Que si tenemos un trato, se están preguntando que si tenemos un trato y no me oyes. ¿Tenemos un trato? Ay, por favor, ¿tenemos un trato? ¿Algún trato? Uy, ¿tenemos un trato? Sí, Hotman. Sí, lepidóptero. Ay, me sorprende que mi papá me haya dejado salir. Es un alguien acumatizado por Hotman. Mejor huiré.